Halo, Aisyah. Hah? Sama. Aisyah ngajak cerita nih teman-teman. Cerita apa sih nak? Emang bagus. Oke, let's go. Kamarnya nih. Loh. Gimana? Hah? Oh, di lab situ dulu ya? Iya. Jangan tarik. Dia udah duluan. Ya, Aisyahnya baru terang tuh. Jadi galak gitu. Oh gitu. Nah, situ cerita, duduk di situ. Tanya mau cerita. Terus apanya itu plak-plak? Oh gitu. Aisyah lagi marah-marah teman-teman, nggak tahu kenapanya. Terus nak, kucing ngompongnya? Sih kok banyak sih dan aku ada Mas Salib datang, diapain tuh? Diusirin pakai palu yang besar. Buat ya Salib ya. Ngomongnya kemana tadi tuh? Terus? Kucing ini. Wow, gemuk ya? Kucing ngompol sekarang lagi. Apa mulai? Ini anak-anakku lo pencuri.
Aduh, tangkap gimana? Bertiga ini loh. Lo nggak jadi cerita kamu nih. Terus pamit dulu sama teman-teman, udah dulu ya teman. Pak Aisyah mau ngapain? Mau tidur.